Kardom do-an solangdo Karbi arat. Pini neli asapso ning duk ason do abangke, atumi tumi dik ilitum la Karbi customary law kalana aron atang Sixth Schedule pu angthek pini an angkur atiri ilitum chinine pin atum inut banghini akipu mate akarju abang ning oi meme, lasi neli pini arta avedet angbong seta ese Ronghang Rongbong Rongrak Jutang Amei, ameiphu mate neli dakji roi abangke rong asar. Lasi labang ilitum klardak si keme don atum. Je kopilo ilitum aphan kipu abangke, pini council along rong asar le punon, mate recho pen danglok lindok bangphli, haladak pini angkurpi pura kachini nangji ajakong do atum sitame kachinine kachikrong, lapen kachini lor sitame kepinrem kiputot ason ilitum kedamtang ta theklong, lapen non sitame atumi tumi dik sita ilitum chechardam labang ning duk meme alam. Lasi neli paklar kangtung, je ilitum aphan kipu abangke je recho pen danglok, dakji roi rong asar pen danglok, habe, pinpo, mutiar, basapo, hemai, do-an khi kerok keran atum aphan kiputot kasorsa abangke council along thokdun toi mate BJP aparty pu ilitum aphan kipu abangke jume medetji pusi neli ese rong asar hisap pen sitame ba Ronghang Rongbong Rongrak Jutang Amei pen sitame neli paklar abangke, council abangke lake ilitum chinidak si keme pu neli kai sitame aphong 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 kai sitame neli ningjelo, lake ilitum a-council lo lake. Pini haladak sorkar komat ma kachari, pini kepudamde lonang BJP sorkar, penap ke Congress tahai, penap dik ke APHLC tahai, ba kaprek kaprek aparty do tahai council along, neli kai sitame ningjelo. Lasi labangke ilitum chipu iton nangne pusi neli dak pen klardak neli chokdamdedet, ledamdedet tahai, sita kartang pusi neli mathadam. Ilitum angkurpi, ilitum atiripi chuchini pemetha. Labangso council konat pensi kekimlo? Ilitum kurpi jonpi mate khei kangthim, bisar kedar, aron atang, nim rokom, pindeng sumpot choklim, laso apotsi ilitum aphan kepanongpi, ilitum a-council pu ilitum kachuchini si ilitum ladak. Bangpak le ruling sorkar do sitame ilitum akacherap kachetodun abang, kachohangdam abangke ilitum ke akenangsot do pu chini peme nangji pusi neli munthidam. Athe pi apot ma pulo tangte, penap ladak jongsi APHLC a-council vangtanglo pulo tangte, pini labangso kikhi kedam kerok keran mate Karbi customary law aron kalana atum aphan penap hadak chakchidet poma, non ateng pulo tangte. Lasi lahai abangke ilitum chiputot te nangji. Council komat ma kedo ke lake ilitum ke, ilitum a-council lo lake. Muthe komat ma kechokche, komat ma kelele, komat ma labangke ilitum chepakeng nang. Kachepakeng a-platform sitame ilitum chiri nangji pu kai sitame neli ningjever. Lasi ilitum kurpi jonpi mate khei kangthim, ilitum aron atang pindeng sumpot, ilitum tomo timi isi bang pen prekjek, bang along ramre pin, bang along hanghe pin pen ilitum chepador un pu apotsi ilitum aphan isi atum ta khei kangthim pu apharman pen ilitum pini council pini nangchari longlo. Council along jongsi ilitum chohanghe, ilitum pini ladak chairman, dak ilitum CM, EM, MP, MLA ladak kedo sitame Karbi customary law ilitum aron atang choklimlang, klembomlang, dobomlang, chorkli chophiu pen danglok ilitum aron atang klem jirvang jir pensi pini labangso council sitame ilitum dobomlang pu mantha munthi nangji. Ladak bangpak asorkar le vang sitame ilitum aphan kenangdeng nangji pusi kachiningri dunthupo abanglo ilitum abangke. Pini BJP tahai, neli kai sitame ningjelo. Lasi ilitum angkur atiripi abang chini peme nangji abangke Ronghang Rongbong Rongrak Jutang Amei ke hajat abisar akedar mate lun lam tomo timi do-an sitame ilitum angkurpi atiripi haladak lang nangkechor nangji abangke akenangsot do pu ke neli kai sitame ningje. Lasi Ronghang Rongbong Rongrak Jutang Amei lapen ke council ke ilitum damkre nangji pusi kai sitame pulo ke. Athe ilitum keduk keboi kesung katora do-an kachingthur amo keklem kedamji pulo tangte sorkar komat ma kedo tiktik ke ladak nanglang un-e mate Karbi Anglong adang pi sitame cherap nangji ajakong do-an sitame sorkar tiktik pu ajoine si ilitum chini munthi peme si pini ilitum ladak cherap chetodunbomlo. Ha kaprek ke matha nangnelo, athe ilitum pini council kachari atum komane chokchedet, komane leledet, komane thek-o, komane re-o, labangke ilitum kachipu nangji apor kali. Lasi je neli pu angtung abangke Opposition party atum non kedobom asorkar atum keklem kedam chokche lele thekthe rere pulo. Hala ta to nelitum kroilo. Sitame nelitum kejong nangji atum, nelitum ke political lutdun chok mandetji pusi nelitum ke kachohangdun cholo. Political along slogan hangdun re ke thekthedetlo. Seta pini kethek keriset kachekrong atum pi apotsi ilitum sorkar council along do tiktik ke nelitum klem un-e pu ajakong nanglitum chochini peme le. Klem un-edet pulo tangte, pi apotlo pulo tangte, council nelitum kali pulo. Council kachari nelitum kali pulo. Te council kachari pi apot kalidet ke? Pi apotlo chariredet ke pulo tangte, nelitum election nangpahaihedet pulo. Te election nangpahaihedet pulo tangte, pi apotlo haihedet ke? Nangjok abang avedet pulo. Pi apotlo nangjok abang avedet pulo tangte, nanglitum ladaksi kejutsi angdeng nanglitum chemathanon, pi apotsi nangkejok abang avedet ma pulo tangte, hokpet akam keklem kalidet, hokpet akam kalidet pusi chematha nangkokpo. Lasi ilitum lahai political party ajoine pen ilitum Karbi hijan angbong neli kai sitame achimi a-ok chebahak nangnelo. Lake alom sowet nangli komat ma ning kangsam, nangli komat aphan ma nangli ning kachethe, hala joknon, chechok-i nangne, chebohong-i nangne. Lasi neli SA Ronghang Rongbong Rongrang Jutang Amei mate Rong Asar hisap pen kangsamjinji aphan kamatha nangji akenangsot do pusi neli munthi dam. Kardom.